S'il vous plaît, maintenant on va commencer les calculs de ces engrenages. Donc, قبل خصنا نعرفوا quel que soit le type de l'engrenage cylindrique à denture droite, c'est-à-dire كيما بغا يكون واش extérieur, engrenage extérieur, ولا engrenage intérieur, ولا système pignon crémaillère. Donc, هنا l'engrainement se fait par l'intermédiaire d'une denture à denture droite. وهذا l'engrainement par une denture à denture droite engendre toujours du bruit et des vibrations. Et ça, c'est un inconvénient. Il y a un contact entre deux dents, tac, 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 tac. Donc, il y a toujours du bruit et des vibrations. La condition d'engrainement, يعني باش تدخل مثلا une dent dans le creux de l'autre et vice versa, ضروري خص يكون عندهم le même module. Le même module. Si et seulement si. يعني la condition الوحيد اللي كاين pour l'engrenage cylindrique à denture droite. نشوف مثلا pour l'engrenage cylindrique denture équiquidale, il y aura d'autres conditions. ولكن هنا عندنا le si et seulement si le même module. Le même module. Bien sûr, on a déjà fait la démonstration. قلنا مثلا هاد S l'épaisseur ديال 1 خاص يكون كيساوي le creux ديال 2, ou bien sûr le creux et l'épaisseur de 2 خاص يكون كيساوي le creux ديال 1. يعني S درنا S1 كتساوي E1 et E1 كتساوي S2, ça donne P1 كتساوي P2. إلا حسبنا مثلا هاد لي با ضربناهم في le nombre de dents, on va trouver le périmètre. Voilà, faut jamais oublier بأن هاد الديامتر لقينا بأن الديامتر بريميتيف كيساوي M fois Z. ياك فوالا هادشي درناه juste un rappel. Alors فاش كنقول دابا même taille de la denture, يعني مثلا هاد l'épaisseur خاصو يدخل في هاد l'intervalle et inversement, alors تنقول le même module. لأن le module, regardez, permet de définir entièrement la taille de la denture. La taille de la denture. Donc, faiblesse. Même module M, voilà condition d'engrainement. Même module, ça veut dire même taille. دابا كنرسمو قلنا دائما 3 ديال لي سيركل. 1 3. S'il vous plaît, تنحطو هنايا une dent, voilà. Deuxième dent, باش نبينو هنا le pas. هي le pas هي هادي. Le pas constitue d'une épaisseur S و un intervalle E ولا creux. Parfois كنسميو creux. يعني دابا هاد لا ديستونس هنا من هنا حتى لهنا، يعني شفنا لا كوطاسيون ملي تنقول من هاد لو بوين حتى لهاد لا فليش هي هادي لا ديستونس. هاد لا ديستونس شنو هي اش ا. وهاد يعني اونتر لو سيركل بريميتيف سي سي ا دائما هي اش ا، ومن لو سيركل بريميتيف سي فير لو سيركل دو بيي سي اف هي اش اف. ولا سوم بيناتهم يعني ديما خصني نحسب في لو غايون، لان هنا سويفون لو غايون هاد لا سوم بيناتهم اشنا هو لا سوم ديالهم هو اش لا اوتور دو لا دون. يعني اش ا دائما كتساوي ام لو موديل لاصقه فيها دائما، و اش اف كتساوي 1,25 ام، و بيان سور اش سورا لا سوم يعني 2,25 ام. قلنا لو با حتى هي فو جامي اوبلي بان لو با راه هي بي فوا ام توجور. لو با هي بي فوا ام. هاد لا ديستونس هادي حيت شفنا مثلا هاديك لا كونستانت لو نومبر دو دون فوا لو با يعني كيساوي بي دي فوالا اكسيتيرا. راه شفنا لا ديمونستراسيون. و دي حتى هي راه دائما ام فوا زد. ام فوا زد. كنقولوا بان لو موديل définit entièrement la taille de la denture. إلا زدنا عليه la donnée z m plus z, ça permet de définir entièrement la roue dentée كاملة.
من بعد غادي نرجعو نشوفو لي diamètres etc. المهم شناهي ميم موديل ميم طاي. Voilà la taille de la denture, la hauteur, ملي كنقول l'épaisseur كنقول S كنقول E. لأن دابا sur le primitif attention راه عندنا S l'épaisseur كيساوي l'intervalle. L'intervalle هو هاد le creux entre deux dents كيتساوى sur le cercle primitif يعني كيتساوى ياك يعني c'est-à-dire puisque nous avons le pas كتساوي S plus E غتولي عندنا S كتساوي E كتساوي le pas sur 2 c'est-à-dire كتساوي PM على جوج يعني toute la taille de la denture elle est définie en fonction du modèle même la largeur ها هو la largeur العرض ديال la denture يعني هاد la distance B حتى هي كتساوي واحد K constante fois M constante K اللي كتكون محصورة بين 6 و 10